Oflaf gëschter fänke mer haut erëm mat engem klenge Warm-up un. Am Fong wäert den Oflaf ëmmer dee selwechte sinn. Dat wäert der dann am Laf vun den vun den Deeg wäert der iech dru gewinnen, da muss ech dat och dann net méi widderhuelen. Dat heescht, als éischt fänke mer elo mol mat engem klenge Warm-up un. Genau wéi gëschter maache mer déi éischt Übung, wäert warscheinlech meeschtens déi selwecht sinn. Als éischt mol Knéi e bëssen héich. Genau, da maache mer e bësse méi héich. An dann eng Kéier nach méi héich. Geschwë fänke mer erëm niddreg un a genau wéi gëschter kënnt Dir bewielen, ob der dat nach beim Goe maacht oder ob der dat am Lafe maacht. A bësse méi héich. A ganz héich. Genau, déi zweet Übung wäert da sinn, mir hunn ëmmer een Aarm a parallel de Knéi an da komme mer erof. Da hu mer dat ganz ëmgedréint, dat heescht ëmmer en Aarm geet bei den diagonale Fouss. Als nächst kreese mer da bëssen d'Hëft, als éischt an déi riets Richtung. An dann déi ëmgedréint, dat heescht no lénks. Fir déi nächst Übung stelle mer se einfach esou hin, dass mer séchere Stand hunn a mir fänken als éischt mol lues un quasi ze boxen. Da gi mer e bësse méi séier. An da gi mer nach méi séier. Genau, da rëse mer eng Kéier schéin d'Been aus, eng Kéier schéin d'Äerm aus. Maache mer nach eng Kéier hei den Aarm quasi hannert de Kapp. Wiessele mer eng Kéier d'Äerm. Da stelle mer esou dohinner, ee Been no vir an hanne Bee gestreckt fir d'Wutt bëssen ze dehnen. Da wiessele mer eng Kéier d'Been. Hu mer ganz enk ëmgedréint, dass dat viischt Been no hanne bësse kuerz gedeent gëtt. Wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Been. Halen eis nach eng Kéier un der Mauer fest, zéie mer no hannen. Wiessele mer nach eng Kéier d'Säit. Genau. Dat wier et da lo mol fir d'éischt fir de Warm-up gewiescht. Déi éischt Übung déi mer haut maachen, dat si Squatten. An zwar ginn et hei och verschidde Variatiounen déi mer kënne maachen. Eng Kéier ass déi normal, ëmmer d'Féiss, d'Knéie ginn dono iwwer d'Féiss. Einfach erof bis mer de Stull kuerz beréieren an dann erëm erop. Wat der awer och kënnt maachen, dat ass dass der e bësse méi no bei de Stull gitt an da gitt der erof, dir sëtzt iech an da steet der erëm op. Genau. Oder wann et net sou déif geet, kann een och heiansdo e bësse méi kleng Squatte maachen an dann dono erëm direkt erop goen. Dat ass och guer kee Problem. Genau, dann hu mer als éischt elo nach 20 Sekonne Paus an da kënne mer ufänken. A lass! Och hei oppassen, dass de Réck ëmmer riicht bleift. An dass är Knéien net no baussen oder net ze vill no baussen oder net ze vill no banne ginn. Dann nach 5 Sekonnen. A Paus. An elo nach 10 Sekonne Paus. An 3, 2, 1 a lass. Passt och op wann der opsteet dass der d'Hëft ëmmer erëm an d'Streckung bréngt. An nach 20 Sekonnen. Wann der während der Übung mierkt, dass der ze vill midd gitt, da kënnt der och während der Übung nach bei déi méi einfach Variatioun wiesselen. A Paus. Villäicht als kleng Anekdot, Lo an der Paus, firwat ech ëmmer Variatioune mat erabréngen, dat ass einfach fir dass fir jiddwereen eppes dobäi ass. Dobäi, ech hat e Cours op der Uni lo dat lescht Semester, wou mer mat Leit an engem Duerchschnëtt vu 75 Joer geschafft hunn, an ech muss soen, déi waren méi fit wéi geduecht huet. Vun dohier léiwer ze vill Variatioun. A lass! An nach 20 Sekonnen. A Paus. Dat war dat war et dann elo fir déi éischt Übung. Fir déi zweet Übung braucht Dir dann entweder eng Mauer oder eng Dier, dat ass Iech selwer iwwerlooss. An zwar maache mir elo Pompelen un der Mauer. Dat heescht, Dir stellt Iech riicht, riicht parallel quasi zur Mauer, Maach är Hänn dohinner an da maache mer hei Pompelen. Dir kënnt natierlech variéieren, ob dir iech méi no stellt an deemno manner musst är Äerm béien oder dir iech quasi méi wäit stellt, wou et da quasi méi schwéier gëtt. Genau, dann hu mer elo nach, fir genau ze sinn, 20 Sekonne Paus. Nach 10 Sekonnen. Kuckt och, dass är Äerm quasi villäicht bësse méi breet wéi d'Schëllerbreet dohinner mat. A lass! Kuckt och hei de Kierper ëmmer schéi festzehalen, also ëmmer Spannung och am Bauch an am Réck ze behalen an an de Been. Da si mer op der Hallschent. A Paus. Fir tëschent den Äerm eng Kéier e bëssen auslackeren. Hu mer nach 5 Sekonne Paus an da geet et erëm weider. Positioun a lass. Nach 5 Sekonnen. A Paus. Mol elo 10 Sekonne Paus. Kënne mer scho erëm a Positioun goen. A lass fir eng leschte Kéier. Da si mer op der Hallschent. Wéi gesot, maacht dir ëmmer ären Tempo. Dir kënnt méi séier maachen, dir kënnt méi lues maachen. Wann der méi séier maacht, dann allerdéngs net ze séier, well et kënnt op d'Qualitéit un. A Paus. Domadder hätte mer déi zweet Übung dann och schonn hannert eis bruecht. Sou, da komme mer elo scho bei déi drëtt Übung. Dofir gi mer als éischt nach eng Kéier op de Buedem mat de Knéien a mat den Hänn. Genau, an dës Übung besteet doranner, dass mer ëmmer diagonal ee Been an een Aarm zesummen an d'Luucht bréngen. Gesäit esou aus. Alternativ kann een och ee Been an een Aarm, also als éischt dat engt Been an d'Luucht, dann den diagonalen Aarm, dann dat anert Been an dann deen aneren Aarm. Genau, fir déi Leit, déi d'Übung net wëllen um Buedem maachen, op de Knéien, déi kënnen och ganz gären déi Übung maachen, déi mer am Ufank beim Aarmhalen gemaach hunn, an zwar zwee Äerm an d'Luucht an da gi se diagonal bei de Knéien. Genau, da maache mer esou eng Positioun, well et geet jo scho lass. Och hei oppassen ëmmer, dass de Réck alles fest bleift an net an d'Huelkräiz zerfält. A lass! An nach 10 Sekonnen. A Paus. Da gi mer schon lues a Positioun. A lass. A Paus. Hu mer nach 10 Sekonne Paus an da geet schonn weider. A Positioun. A lass. Sou, dat wier et dann och scho rëm fir déi drëtt Übung gewiescht. Da komme mir och elo scho bei déi leschten Übung fir haut, an zwar sëtze mer eis dofir nach eng Kéier op de Buedem. Genau, hei ass sou, mir hiewen eis Féiss un, kënnen se iwwerkräizen an da rotéiere mer mam Uewerkierper. Fir et méi schwéier ze maachen, kënnt der hei rëm déi verschidde Gewiichter vun de Fläsche mat bäihuelen. Ech, wéi gesot, ech hunn en hallwe Liter, dat heescht en hallwe Kilo, ee Kilo an annerhallwe Kilo, deen der da quasi ëmmer esou kënnt mat ronderëm rullen. Genau. Wann dat net geet, da kënnt der och alternativ d'Féiss um Buedem loossen an dann einfach mam Uewerkierper hin an hier rotéieren. Dann hu mer nach 15 Sekonne Paus. 3, 2, 1 a lass! Och hei ëmmer drun denken, de Réck riicht ze halen. Nach 15 Sekonnen. A Paus. Denkt ëmmer dru wann et iech wärend der Übung eng Kéier ze schwéier gëtt, da kënnt der ganz gären bei déi méi einfach Variatioun wärend der Übung och wiesselen. An nach 10 Sekonnen. A lass! She stood there in heels, you know how it feels Like falling down from the sky, she caught my eye, my oh my The darkness of her hair, her skin so soft and fair She was singing a song Nach 15 Sekonnen. So sing along A Paus. Dann nach 10 Sekonne Paus an da maache mer dat nach eng eng leschte Kéier. 2, 1 a lass. Nach 10 Sekonnen. Voilà, dat wier et da scho mat de 4 Übunge gewiescht. Sou, da komme mer och elo schonn bei de leschten Deel, an zwar bei de Cooldown. Dofir huele mer eis als éischt emol eng Mauer. An als éischt deene mer d'Schëller e bëssen op. Maache hei en Aarm widder d'Mauer, sou dass do rechte Wénkel ass, an dann drécke mer d'Schëller. Och widder d'Mauer. Da wiessele mer eng Kéier d'Säit. Genau, dann huele mer eis nach eng Kéier eis Matrass, gi mer nach eng Kéier an de Véierfisslerstand, da maache mer e Bockel. A wa mer elo ausotmen, da gi mer erof a maachen dat ëmgedréit mam Réck. Dat heescht, mir ginn an Huelkräiz. Da gi mer nach eng Kéier erop an de Bockel. A beim Ausotmen do nach eng Kéier erof. Genau, dann leeë mer eis eng Kéier op d'Säit an dann zéie mer ee Been no hannen. Miesse mer do och nach eng Kéier d'Zäit. Sou, da sëtze mer eis nach eng Kéier. Ee Been ugewénkelt an da probéiere mer bei der aner no vir ze goen. Wichteg ass hei, dass der net am Bockel no vir gitt, well der da méi wäit erof kommt, mee wichteg ass, dass de Réck ëmmer riicht bleift. Ech perséinlech kann do och net wäit no vir goen, well ech elo net dat beweeglechst sinn, mee jiddweree mécht do einfach säi Bescht. Wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Been. Voilà, dat wier dann, dat wier et dann och schonn haut fir den zweeten Training gewiescht. Merci fir d'Matmaachen.